Pa di e forma ei duna informashon pa loke ta regardá Karnaval 2015 di Kòrsou. Na mesa nos kier a kuminsá na presentá e presidente di meo, señor Setin Saturnino, i banda di dje tambe nos tin señor Whitney Martina ku ta visepresidente di meo. Ban kuminsá mesora ku e parti di introdukshon i laga nos duna señor Setin Saturnino palabra na e momento aki. Distinguido miembronan di prensa, bon tardi. Na promé lugá nos ta kontentu despues di seis siman ku e nos a risibí e mandato, nos a bini awe pa sigur trese te na unda nos ta pa loke ta trata Karnaval di Kòrsou ku ta aki seis siman. Seis siman ku e mandato, despues ta bini seis siman mas pa nos por ta ku e preparashon. For di un punto di bista, mira, nos ta, nos kada uno mester traha pa nos por yega pa un aporte máksimo pa Karnaval di Kòrsou. Un Karnaval di Kòrsou ku tin hopi, nos ta kere mester tin mas union, union den tur sentido di palabra, No union fabriká ku ta karesé di positivismo pasobra den bo mente skondí bo tin un otro propósito. Karnaval riba su mes mester tin un propósito ku ta laga e pueblo gosa na midí. Pa e dushi pais aki, mi ta kere ora bo ta papiando di selebrashon di karnaval, Esunnan pará kantu di kaminda, kara kontentu ta risibí esun ku ta pasa. E pensamentu kuantu kos ta biba den preparashon pa e karnaval subi kaya. E mente kreativo ku tin tras di hinter e preparashon di esun ku a krea, esun ku a produsí anto esun ku ta ehekutá. Nos bisa e marcha di karnaval. Kòrsou, nos ta pará dilanti di un porta, Karnaval 2015, un karnaval ku sigur hopi hende bisa bo e e un periodo hopi kòrtiku. Ta bèrdat e periodo hopi kòrtiku, pero ku mentenan kreativo poko poko pero sigur nos ta kere ku Kòrsou por spera un karnaval grandi. Nos kada un selebrando despues di 45 aña, nos mester kòrda 45 aña pasá kada un aña di nobo karnaval ta un luna, tres luna, dos luna, awor aki e ta aproksimadamente 12 siman pa bo yega karnaval. Anto den e 12 siman aki bo tin ku fabriká un presentashon kaminda esunnan para kanti kaya mester haña satisfashon, esun ku ta baliando den grupo mester haña su satisfashon, anto esun ku ta krea tambe tin un satisfashon ku el a produsí algu ku sigur sigur Kòrsou ta pará su tras pa aplaudié. Hopi nos ta bisa ku karnaval den su totalidat ta periodo ta hopi kòrtiku, hopi koyasi, etc. Pero ora bo para ketu bo ta yega awor aki nos ta bin buska supsidio pa karnaval, nos bin buska un aporte pa karnaval. Nan ta bisa bo, ah bo ta awor aki ainda ni Pasku un pasa. Den fin ai nos ta. Anto ora bo yega yanüari, e karnaval a kuminsá. Ainda nos no ta kla ku nos budget djain. Hopi tipo di kontratiemponan bo ta haña bo. Pa asina ki tòg na satisfashon bo tin ku bai traha pa krea un produkto ku tin ku bai subi kaya, anto esei Kòrsou ke mira di bo. E speransanan ta asina haltu pasobra, sin lugá a duda, nos kada unu ku ta sinta aki ke duna aporte na e karnaval. Nos a bisa e palabra un lema di hopi aña pasá, Ban uni tur, karnaval pa uni tur i pa uni tur. Bo ta uni un grupo, anto e ta pa uni tur ku ta Kòrsou. Kiko pasa? Awor aki nos ke pa e lema ei hala bini bek poko poko pero sigur, pa asina ki ora nos drenta Karnaval 2015. Nos ta kla pa un vishon ku mente i kurason. Danki. Nos kier a duna oportunidat tambe pa señor Wetty Martina dirigí algun palabra na esnan presente pa di e forma ei nos haña tambe su parti di introdukshon. Meo su karavana ta sigui. Meo su karavana ta sigui i lokual ku nos a start kuné na òktober den e siman di vakashon ta bon pa mi trese dilanti ta kiko a pasa den e promé aktividat ku Meo a desplegá. Tabata un tayer ku nos a organisá pa hóbennan, hóbennan ku nos ta kere ku nan mester bini mas aserka den nos aktividatnan di karnaval, espesialmente e partisipashon na nos marchanan hubenil i marcha tiner. E aktividat ei tabatin un promé fase kaminda nos a organisá un tayer pa profeshonalnan bou di nan guia. E hóbennan a haña espasio pa nan por a mustra nan talento i nan kreatividat. Ku e mira ku den fase dos ku nos ta den awor aki, nos por logra entusiasmá i stimulá hóbennan pa nan por partisipá na e marchanan. Hasi posibel ku un kantidat di hóben i generashon nobo for di awor por partisipá na e aktividatnan di karnaval. Nos sa ku tin skolnan, por ehèmpel, ku te ainda niun bia nan no a logra bai karnaval. Un di e metanan di meo ta pa krea un ambiente pero tambe infrastruktura ku e skolnan ei i gruponan di hóben por partisipá na karnaval. Pues, meo den su afan pa trese inovashon i kambio, ta trahando duro awor aki pa haña lidernan ku ta dispuesto pa bai guia e gruponan ku ta lantando. Pues, meo ta krea oportunidat, meo ta pone e kondishonnan, meo ta stimulá, anto e inisiativa ei ta keda den man di skolnan, di gruponan ku ta dispuesto na hinka nan skouder bou di e e challenge pa bay partisipá na e marchanan ku mi a indiká. Mi ta kere mi ke laga einanan ta un parti di nos meta ku nos a hinka nos skouder bou dje i nos ta spera di haña di komunidat tambe i vooral e parti e komunidat komersial pa sostené e idea di e stimulamentu di e hóbennan aki. Nos ta na kaminda pero nos falta ainda pa yega. Bon, Danki. ban kuminsá ku e rekorido pa loke ta trata e aktividatnan di Karnaval pa 2015. E apertura di Karnaval lo tuma lugá dia 28 di desèmber próksimo, kaminda ku e Fundashon Meo lo ta organisando e apertura di Karnaval den Punda. Lo ta un aktividat ku lo kuminsá pa tres or di atardi i terminá diesun or di anochi. E evento lo konsentrá su mes rònt Punda, na pia di brùg den área kaminda tin e kiosko, lo tin un stage, einan lo tin animashon musikal di un DJ, tambe lo tin un steel band i lo tin presentashon tambe di grupo di baile. Riba Gomezplein lo sera e área e plenchi kompleto i kombertié den un parke pa mucha den esfera karnavalesko i fin di aña. Lo tin animashon di DJ, bouncer, aktividatnan di pinta kara i tambe weganan pa mucha. Riba Alameda, Wilhelminaplein, lo tin un stage ku presentamentu di entertainment band, steel band, grupo di baile i mas lat den inisio di anochi lo tin presentashon tambe di agrupashonnan musikal Era i tambe Ovega. Henter e área di Wilhelminaplein lo ta lo tin e konosido tèntnan ku benta di artíkulo pa tantu e temporada di fin di aña i tambe e temporada karnavalesko, pues lo bo por haña diferente artíkulo na benta. Lo tin tambe un mini parada di lus, esaki lo kuminsá pa ocho or di anochi saliendo for di Waaigat i le bai pariba direkshon di Plaza Hoyer, lo ora bin abou via di Kaya Papa Godet. Pa lora na de Tempel e ori, pasa banda di Boogjes, Handelskade, barkunan di fruta i pa bai terminá den área di Marshe Nobo. E públiko despues dje ei lo por vlui af i kue direkshon bèk pa direkshon di Wilhelminaplein kaminda ku tin e animashon musikal manera nos hasi menshon di dje. Durante di e mini parada di lus lo tin animashon di Dreams, un entertainment band i tambe DJ. Na final di anochi, despues ku e mini parada terminá i tambe e presentashon musikal riba Plaza Wilhelmina, lo tin un show di vuurwerk pa di forma pone e toke final pa loke ta trata e evento di e dia, pues e apertura di Karnaval 2015. Pa e área di Wilhelminaplein a prepará un sekshon spesial kaminda lo tin asientonan pa nos grandinan i tambe pa hendenan desabilitá por disfrutá di e espektákulo. Esei ta e apertura di Karnaval. Mesora pa nos duna espasio aki na mesa tambe, nos kier a invitá Rachel Sambo, si por a pasa bin dilanti un ratu, di e organisashon di elekshon di Rei i Reina Tiener, Best Choice Production, pa e bin tuma asiento huntu akinan na mesa i pa di e forma nos kuminsá ku e promé sertamen ku ta dia nuebe di yanüari ku ta e elekshon di Rei i Reina Tiener. Fundashon Meo a enkargá Best Choice Production ku organisashon di e evento i Rachel Sambo ta e presidente di e fundashon. Rachel, bon tardi. Bo splikashon pa loke kiko e hobennan ta spera pa loke ta trata e elekshon di Rei i Reina Tiener 2015. Ya Luis a anuncia caba, nos di BC Pro Best Choice Production tin na nos encargo e eleccion di Rey y Reina Tiener pa 2015. Nos mester bisa cu ya nos tin un cantidad di shete inscripcion cu a drenta. Nos ta habri ainda pa algun mas. So nos sa cu periodo di prueba a caba di pasa pa varios scol y awor nan ta bay concentra mas bien riba e parti di scol combina cu fin di aña y e carnaval. Pues si tin mas scol cu ta interesa pa inscribi, por tuma contacto cu mi persona na 5 15 19 22, ta ripiti, 5 15 19 22, of mail nos na bcprocure@gmail.com. Di e forma aki bo tambe por forma parti dia 9 di januari di espectaculo grandi cu Best Choice Production ta prepara pa e eleccion di Rey y Reina Tiener 2015. Danki, Rachel. E aña cu ta bini ta bira tambe di 16 aniversario, di 16 aña cu ta organisando e eleccion di Rey y Reina Tiener pa loke ta trata Carnaval. Eleccion di Reina Grandi ta tuma luga dia 10 di januari na Landhuis Brievengat y ta organisa pa Divine and Explosion Production, un fundacion cu a ricibi encargo di parti di MEO pa organisa e eleccion di Reina Carnaval 2015 y te cu den momento aki of na clausura bo vista di parti di inscripcion, nan tin un total di 11 candidato cu a inscribi pa Reina, mientras cu pa Prins Pancho tin 5 duo cu a inscribi pa participa na e certamen. Den periodo di preparacion tin tambe un cantidad di evento cu nan lo bay organisa y mester indica cu for di dia 3 di november awor e ensayo nan ta cuminsa e dia 18 di december ta programa pa tin e prome evento, un champagne night caminda cu e participante nan lo bay con topa cu sponsor nan. Keda pendiente pa e informacion di e presentacion di participante nan tambe y e sacamento di number pa loke ta trata orden di presentacion. Evento cu ta pendiente pa tuma luga fin di november aki, bo lo bay ricibi un invitacion pa cu esaki. Riba diadomingo 11 di januari ta pendiente pa tuma luga eleccion di Reina Prins Pancho Juvenil y pa esaki Fundacion Competi Diverti ta esun cu a ricibi encargo pa cu e actividad aki. E tema di eleccion lo ta Handelskade. A scoge e tema di Handelskade a base di hecho cu e ta e carta di identificacion di Corsou. Pa participa na eleccion juvenil, un total di nuebe candidato a inscribi pa Reina y tres duo pa Prins y Pancho. Dia 20 di november awor lo bay tuma luga e presentacion oficial di participante durante di un encuentro cu prensa na Pizza Hut Saliña. Riba e dia aki tambe lo saca e orden di presentacion di cada un di e participante. Proximamente invitacion pa loke ta trata e evento aki lo bay wordo manda pa medio di comunicacion y si tin cualkier informacion pa loke ta trata e evento, pa e esnan cu tin contacto cu Fundacion Competi y Diverti, nan por tuma luga contacto cu señor Sharon Mercilia na 561 7167. Nos kier gradici Wetin Oratu pa ta sinta na mesa, mescos tambe Rachel Sambo, y nos kier invita señor Manfred Feco Gomes pa pasa un rato dilanti, mescos tambe nos kier invita Nos hendenan di Fundashon di Karnaval di Bandabou, si nan tambe por a bin tuma asiento un rato serka nos aki na mesa, señor Sherman Felipa. Festival di Tumba Hubenil 2015 ta bai keda organisá pa Fundashon Seru Bientu i tambe Instituto pa Formashon Musikal. Ya kaba e parti di inskripshon, e parti di oudishon a tuma lugá i preparativonan i ensayonan ya ta tumando lugá pa loke ta trata e evento aki i ta nos lugá pa nos laga e presidente di Instituto pa Formashon Musikal señor Manfred Feco Gomez trese dilanti kon ta bai yendo ku e preparativonan, nos dieskuater klasifikadonan kon ta ku tur kos pa loke ta Festival di Tumba Hubenil. Bon tardi, danki. E lo siguiente ku en bèrdat e evaluashon, mi ta preferá usa e palabra evaluashon i no screening, e oudishon a tuma lugá i nos a bisa ku tin hopi hóbennan talentoso na Kòrsou i despues ku nan a pasa den dos te tres seshon a skohe dieskuater partisipante pa tumba hubenil. Aktualmente e dieskuater partisipantenan ta hañando un training artístiko serka Danny Yanga ku ta un di nos dosentenan di kanto. Nan ta bai a lès di kanto i pa despues tambe den desèmber nos ta spera di ta asina leu ku tur e partisipantenan pa kuminsá praktiká ku e orkesta di Junior All Star. Tin un par di muchanan ku ya kaba haña oportunidat pa nan praktiká nan piesa i nos ta wardando algun komposishonnan mas ku di ku drenta pa asina ei si ta posibel nos terminá pa fin di desèmber ku tur e dieskuater partisipantenan haña oportunidat pa nan ensayá ku e orkesta. E ora januari ta bini e ora e parti kaminda ta bai enseñá ku bras i di la manera ku muchanan ta haña bastante oportunidat pa praktiká. Nos tin ku bisa huntu ku Fundashon Seru Bientu nos ta nos tin masha masha bon kolaborashon huntu ku mea tambe asina e festival di tumba pa nos trata pa e bai bèk manera tempunan di ántes kaminda bo ta haña míles di hóben. Den stadion pa mira e muchanan aki presenta. Dus nos ta spera cu tur cos keda cana segun plan cu nos lo por logra esey pa Tumba Hubenil e aña aki haña un publico bastante grandi di de la manera cu e hoben cu ta presenta ta sinti cu en berdad e ta e tin un publico grandi cu a bin pa anime. Nòmber di e dieskuater hóbennan ku a klasifiká pa Festival di Tumba Hubenil 2015, nan ta Denzel Mercelina, Alia Heiliger, Sidion Hanse, Shakira Noor, Lisan Tomasia, Rendrick Jeun, Tarik Martinez, Unella Nepomuceno, Shantley Zimmerman, Charlson Mercelina, Naimi Kirindongo, Tiffany Celestijn, Denzel Gregg i tambe Tariq Hoy. Nan ta e dieskuater tumberonan hubenil ku lo bai presentá durante di Festival di Tumba Hubenil. Karnaval di Bandabou Karnaval di Bandabou 2015 Ban Karnaval di Bandabou kaminda positivismo, union i amor ta reina. Señor Sherman Felipa, presidente di Fundashon di Karnaval di Bandabou, ta ei presente huntu ku nos awe tardi pa di e forma ei tambe kompartí ku nos ki ta spera nos pa loke ta trata Karnaval 2015 na Bandabou. Felis atardi tur presente. Na nòmber di Fundashon Karnaval Bandabou, un danki pa e invitashon di Meo. Fundashon Karnaval Banda Bou ta di opinion, meskos ku Meo naturalmente, ku Kòrsou tin un karnaval. P'esei nos a uni pa asina por trese un karnaval di 2015 yen di alegria, goso i union. E aña ku ta bini aki, Fundashon Karnaval Banda Bou tin un lema ku ya kaba bosan a tende parti di dje kaba. E ta sona, Ban Karnaval na Banda Bou, kaminda positivismo, union i amor ta reina. Fuera di esaki tur aña Fundashon Karnaval Banda Bou ta skohe un baluarte ku durante di e periodo di karnaval lo ta prinsipal den media i durante marcha. E aña aki el a toka na Frensel Papi La Cruz. Ken no konosé? E ta un maner ku a hasi basta kos pa nos komunidat, foral pa e parti di Banda Bou. Nos a mete un programa pa otro aña ku ta basta saliente kompará ku otro añanan. Nos a kuminsá ku djadumingu awor ku un fundraising picnic ku lo tuma lugá na Hòfi Poporoyer ku lo kuminsá di seis pa diesdos i ku lo konta ku dos banda ku ta hopi popular den e seno farandulero. Eseinan ta Hopi Forsa, Era i nos tin e DJ Danger. Kaba nos ta bai siguiente pa un proyekto ku nos tin di bendementu di steker. Esei lo tuma lugá na diferente supermerkado. Mas despues nos lo partisipá na prensa na unda nos lo hasi esei. Apertura di Karnaval di Bandabou e aña aki lo tuma lugá na Westpunt. Ta promé bia ku esei lo tin su partisipashon. Tur hende nos ta warda bosan dia kuater di yanüari na Westpunt. Fuera di esei nos tin elekshonnan Reina, Prins i Pancho. 24 di yanüari na Landhuis Groot Santa Martha ta esun di grandi. Anto su siguiente dia, 25 di yanüari, mesun lokalidat pa hubenil. E marcha di Banda Bou lo ta dia 14 di febrüari, ta un dia spesial, Valentijndag. Anto nos ta invitá tur hende ku stima otro, ku stima karnaval, pa bin Banda Bou. Mi ta bolbe yama danki pa e union medio ku Fundashon Karnaval Banda Bou i nos ta spera di konta boso den e periodo grandi di Karnaval 2015. Danki. Danki, representante di Auto City. I tambe mi kier pidi señor Wetty Martina tambe pa por join na mesun rato pa di e forma ei e parti Siguiente parti por tuma lugar. Tanten cu nan ta preparando, nos tin tambe e confirmacion pa loke ta trata participacion internacional di Carnaval di Corsou. E nos mester cuminsa confirma cu entre otro un delegacion di Carnaval di Corsou lo ta presente na Republica Dominicana pa aya nan haci presentacion. E presentacionnan lo tuma lugar na e capital Santo Domingo, riba Malecon. Dia promé di mart lo tin presensia tambe di e grupo na La Vega i meskos tambe partisipashon den karnaval na Punta Cana. Fuera di e presentashon na Karnaval di Santo Domingo, tin presentashon tambe na Karnaval di Sint Maarten i meskos tambe partisipashon na Karnaval di Hulanda kaminda ku Reina Prins i Pancho di Karnaval lo ta partisipando einan i na Sint Maarten. Meskos ku na Santo Domingo lo tin partisipashon di Reina Prins i Pancho di Karnaval, 10 miembro disfrasá di grupo di aña 2015, sinku miembro disfrasá di e grupo ku a keda na di dos lugá i sinku miembro di e grupo ku a keda na di tres lugá. Pa loke ta trata partisipashon internashonal konfirmá aki na Kòrsou, Tin un delegashon di Karnaval di Repúblika Dominikana ku lo ta partisipando den Karnaval di Kòrsou. Tin un grupo di show i di baile di Karnaval di Barbados ku tambe ta pendiente pa bin hasi su presentashon. I pa marcha di despedida djamars anochi un delegashon di Karnaval di Ruba tambe ta loke ku Fundashon Meo tin konfirmá ku lo ta partisipando na Karnaval di Kòrsou. Ban pa e parti ofisial Auto City komo un di e branding partnernan grandi di Karnaval di Kòrsou. Ta sintá na mesa awor aki huntu ku Setny Saturnino i tambe señora Frans di Fundashon Meo i e señor Dorego Tey pa di e forma trese dilanti su parti di di no solamente duna e apoyo i empuhe na Karnaval di Kòrsou pero tambe e parti di sponsor ku nan a bin ta hasi durante di e ultimo añanan i e aña aki 2015 ku ta na kaminda lo ta e kaso atrobe. Bon tardi, bon nochi señor Dorego i bon bini serka nos. Felis atardi na tur hende, prensa presente tambe. Pa Auto City trobe ta un gran placer pa nos yuda engrandece Carnaval 2015 tambe. Nos tin basta un par di aña ta traha hunto cu hopi placer, cu prome cu Fudeca, despues cu AGKK y awor aki tambe cu hopi placer cu Meo. Mi ta hopi contento pasobra bo ta mira claramente cu si bo dal ban den otro y bo sinta na mesa bo ta yega eigenlijk tur caminda. Nos tur por tur cos y e aña aki tambe bo ta mira bon cla cu nos ta yegando na nos meta y esey ta namelijk duna Corsou loke merece, un super top carnaval 2015. Nos parti di loke ta trata Auto City ta no solamente regala un bunita auto na Reina di Carnaval cu ta para den nos banda akinana, pero tambe nos ta yuda mediante bisa achter de schermen. Djis aki nos a bay entrega tres auto na e organisacion di Meo cu nan por haci bon uso di dje pa loke ta trata tur e reglamentonan cu mester wordo atende. Hera cu ta hopi trabao, hopi hende ta mira loke ta pafo, pero e trasen tin hopi cos ta pasando y mi ke gradeci tur hende cu ta duna un man, dus vooral entre otro Meo, pero tambe e Fundacion di Carnaval, Banda Bou y tur otro hendenan, mi no menciona nomber pa mi no lubida niun hende, pero in ieder geval nan ta haci un super bon trabao, placentero pa traha cu nan y conta cu Auto City tambe lo sigui yuda y contribui en grande. Esei ta e parti di Auto City y en djis aki nos ta bay entrega dus e yabi di cu stan pa wak e auto di Reina di Carnaval 2015. Por fin e Reinanan di Carnaval, princesanan por wak kiko e ta, pasobra masha dia nan ta puntra kiko e ta, con e ta, mas grandi, mas chikito, wel e ta para aki nan bin wak e libremente. En djis aki nos ta bay firma e contract. Ok. Meo, ke nos ta hasié den mesora awor aki. Korektamente? Ok, nos ta bai pasa over pa e parti di firmamentu di e kontrakt. Nos ta pidi e kamarografonan un tiki komprenshon pa ku otro pa ku esaki. Sí. Na mesa nos tin ora e señor Setny Saturnino y tambe nos tin señora Marisela Frans cu lo ta esnan cu lo ta encarga pa firma e acuerdo di cooperacion entre Auto City y tambe. Pa nos fotógrafonan nos tin otro momento di potret awor aki. Nos kier a pidi señor Saturnino, señora Frans, señor Martina y señor Dorego tambe pa nos lanta y nos bay haci over e parti di entrega di e yabi di e vehiculonan. Esey ta tuma lugar parti pafó. Ta e vehiculo cu nos bay ke bay entrega. Nos ta pidi e señor Dorego y tambe e directiva di Meo pa por favor bin acerca, mescos tambe Sidney Saturnino y tambe señor Martina. Nos tin un yabi mas aki. E certamen vehiculo cuater porta cu su hatchback patras color lime green hopi chulo. Power steering, air condition pa nos reina di carnaval. Take the perk. Marisela ta e sleutelhouder di e vehiculo. Danki. Februari. Nos ta pendiente tambe pa e prome Carnaval di Pariba. Próksimamente lo bai tuma lugá un rueda di prensa kaminda ku e organisashon ku ta enkargá ku karnaval di parti pariba di Kòrsou lo bai duna tur detaye pa loke ta trata e evento aki. E ta pendiente pa tuma lugá dia promé di febrüari 2015. Carnaval 2015 tin su jingle y nos ta pendiente awor pa nos bay laga e jingle zona, un composicion di Gibi Doran, produccion musical di Michael Bianchi hunto cu Renato Mingheli. Nos ta bay laga e zona awor aki e jingle di Carnaval 2015. Final di e anochi, Sidney. Bon, na primer lugar nos kier a gradici tur nos patrocinadornan, tur medionan di comunicacion, Dushi Mavis, bo mesa eventonan di mucha, ta bo cos. Nos kier a gradici tambe gerencia di Auto City, echi como a bisa cu ta bo cos, pasobra nos tin cos palabra caba nan no sa. Gerencia di Auto City pa asina aki duna nos e espacio, incluso duna nos e confiansa pa nos, si bo cera wowo mira e vehiculonan cu ta bay ta riba caya cu meyo riba dje acerca libremente pasobra nos ta ey pa duna informacion. Akinan ta nos cas y nos tin garantia cu na momento cu nos yega Porta ta bri kaminda sigur sigur mirando e enbergadura ku Karnaval di Kòrsou ta preparando e tempu kòrtiku ku nos tin pero ku tur e animo ku entusiasmo. Di otro banda tambe mi kier a gradisí kada miembro di direktiva di meo so nos ta di un direktiva tin e teamnan tambe ku ta traha aparte riba proyektonan ku nos tin. Dedicando nan tempu anto pendiente pa e siman, kisas otro siman, oficialmente sede di Meyo ta habri oficialmente pa comunidad di Corsou. Danki y nos ta spera cu sigur manera nos ta bisa Carnaval ta pa un y tur y ta pa uni tur. Laga nos ban uni pa nos ban traha riba e joya cu yama Carnaval. Drenta 2015 cla pa un vision cu mente y curason. Danki Sidney. Un bia mas danki tambe na e sponsornan cu ta haciendo posibel e celebracion di Carnaval te na e momentonan aki, Gobierno di Corsou, Auto City, Practical Business Solutions, Multipost, Inselair, Oficina di Turismo y tambe Refineria Isla. Shornan, ban keda un rato hunto. Parti social nos tin nos hendenan di. Fundashon di Karnaval di Banda Abou, nos tin representante tambe di Karnaval di Banda Riba, meskos tambe nos tin representante di Instituto pa Formashon Musikal i tur e demas representante di diferente organisashonnan ku t'ei pa di forma ei boso lo por kompartí un ratu ku nan i tambe naturalmente ku e direktiva, presidente i visepresidente di MEO, ku tambe ta disponibel pa kualke pregunta pa riba kualke un di eventonan ku ta bai keda organisá. Danki di por asistí i pa nos tabata un plaser di por kompañá durante di tardi i inisio di anochi aki. Tin otro oportunidat.